Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Amin. I ja pe kita kerinana ringan. Dibata si masu-masu kita kerinana. Sermon Khotbah Minggu GBKP guna Minggu tanggal 27 Juli 2025 i bas Minggu GBKP Njayo. Sope sidengkehken kerna bahan sermonta enda, mari dage sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kebenaren katandu kentisik nari ialoken kami, maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu, ajari kerina kami serayanndu, Tuhan, tek kal kami, gegeh kuasa Kesahndu si Badia si nampati kami. Tuhan jadi teman kami si tuhu-tuhu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Mari dage siperdiateken si menjadi bahan khotbahta, 1 Timotius 6 ayat 11 seh 16. Bagenda me kerna kata Dibata. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina, usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia. Cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut, erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih, dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Kerehna pagi Dibata ngaturkenca i bas paksana. Dibata pemerentah si tonggal dingen badia, Raja i bas kerina raja, dingen Tuhan i bas kerina tuan. Dibata ngenca nggeluh rasa lalap. Ia nggeluh i bas sinalsal si ise pe la ngasup ndeherisa. Ise pe la pernah ngidah Ia, ise pe la banci ngidah Ia. Terpujilah Ia, janah iakuilah kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Seh jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu tanggal 27 Juli 2025, e me kap Minggu GBKP Njayo. I ja gerejanta GBKP enggo 84 tahun, ibenaken tanggal 23 Juli 1941. Janah enda tentuna membuktiken gereja GBKP si enggo dewasa ia, si teridah arah kemandirianna. Subuk secara daya, dana, ras teologi. Banci jadi pe erkiteken tantangen i bas tahun ku tahun, uga pe pasti nge lit lalap guna pembarken Kata Dibata. Saja sue bagi temanta sendah, megegeh i bas perlumban kiniteken. Uga carana segelah kita banci megegeh i bas perlumban kinitekenta? Arah bahan khotbahta enda 1 Timotius 6 ayat 11 seh 16, i ja Timotius e me kalak Kristen si nguda denga. Ia jadi teman ras pembantu Rasul Paulus i bas pendahinna pebelangken Berita Si Meriah. Tuhu bahwa Rasul Paulus sebagai bapa rohani man si Timotius, ikatakenna i bas ayat 11, "Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man Dibata, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng ate, megenggeng dingen lemah lembut." Ayat 12 ikataken, "Erlumba asa gegeh i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, sebab guna kegeluhen e me Timotius ipilih Dibata asum iakukenna kiniteken e i lebe-lebe nterem saksi." I bas ayat 13 seh 14, Paulus pe tole ngatakenca bahwa i lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus, gelah si ikutken pedah-pedah e si enggo isingetken i bas ayat 11 seh 12 ndai. Dingen Rasul Paulus ngatakenca gelahna si Timotius enda tetap ia njagai dirina, gelah tetap bersih, dingen la ceda seh warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. E maka i bas ayat 15, bahwa kerehen Tuhanta Yesus Kristus, Dibata ngaturkenca i bas paksana. Dibata pemerentah si tonggal dingen badia, Raja i bas kerina raja dingen Tuhan i bas kerina tuan. E maka ayat 16, Dibata ngenca nggeluh rasa lalap. Ia nggeluh i bas si nalsal, si ise pe la ngasup ndeherisa, ise pe la pernah ngidah Ia, ise pe la banci ngidah Ia. Terpujilah Tuhan, janah iakuilah kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Ertina kai enda, serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus? Arah bahan khotbahta enda palasna e mekap, kata kuncina e mekap Dibata. Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit. Dibata e badia, e maka selaku kita anak-anakNa, siusahakenlah guna ndalanken si ngena ate Dibata. Bagi si Timotius enda, gelah tuhu-tuhu Timotius ngasup njagai dirina, gelah tetap bersih, dingen la ceda, seh warina Tuhanta Yesus Kristus reh peduakaliken. Kita pe selaku anak-anak Tuhan, mari sijaga dirinta, gelah kita pe tetap bersih. La kita ceda, seh warina Tuhanta Yesus Kristus reh peduakaliken. Tuhu mbue tantangenna, i bas kita selaku perberita si meriah, selaku kita serayan Tuhan, ndahiken dahin-dahin si enggo iaturken i bas tengah-tengah gerejanta. Tritugas panggilen gereja, koinonia, marturia, diakonia, si kerinana kepeken harus kita ngasup terbeluh ngaturken waktunta guna ndahiken kerina dahin-dahin Tuhan enda. Labo asal-asalan i bas kita ndahikensa. Tapi tuhu-tuhu lit sada ketedehen ateta, gelah kai pe si nidahiken kita tetap terpuji, ras termulia gelar Tuhan Dibata. Terbeluh kita ngaturken waktunta i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan i gereja, bage pe i bas jabunta, i bas pendahinta, rikut pe i japa pe kita tading. Bahan ogenta Ulangen 32 ayat 1 seh 4, enda merupaken ende-enden Musa. Ibelasken si Musa ende-enden e ngadi-ngadi dung, janah kerina kalak Israel megi-megi ngenca. Si isina kerna langit ras doni gelah megiken perkataan si Musa. I ja pengajarenna ndabuh bagi tak-tak udan, sehkensa i bas taneh, sali jadi embun. Perkataanna ndabuh bagi udan rintik-rintik, ku babo sinuan-sinuan si nguda denga, bagi udan remang ku babo dukut si ertunas. Janah ate si Musa rende muji gelar Tuhan, janah bangsana nuriken kerna kehagan Tuhan. Tuhan kap pengawal si mbisa, serta Tuhan e i bas kerina perbahanenna. Dibata e setia dingen bujur, ilakoken Tuhan kai si mehuli dingen patut. Kai kin ertina enda? Enda ertina palasna e mekap Dibata ka. Ia me Dibata setia dingen bujur. Ieteh Tuhan kai si mehuli ras patut iakapna. E maka bangsa Israel pe megi-megi kai si ikataken Musa. I ja Musa ngajuk bangsa e gelah tetap muji gelar Tuhan, ngakuken kerna kinimbisan Tuhan Dibata. Erkiteken Tuhan e mehuli, janah ietehna kai iakap Tuhan e patut iakapna guna bangsana. Bage pe Tuhan mehuli man kerina anak-anakna si tek man baNa. Tuhan e enggo ngaturken kai si mehulina guna kita kerina anak-anakna, kai si patut iakapna. E maka maun-maun pe banci jadi kita selaku anak-anak Tuhan, latih siakap kita guna ndalani wari-wari kegeluhen enda. Mari dage, kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, gelah ula latih kita ndalani wari-wari kegeluhen si dem alu perbeben e. Dibata e tetap setia. Ia me pengawal si setia man banta. Katawari paksa itemanina kegeluhenta, gelah malem ateta adi sikejapken kita, adi tek kita kerna kuasa Tuhan e. E maka arah bahan invokasio Epesus 4 ayat 13, surat enda i bas Paulus nari man perpulungen i Epesus, gelah arah kinitekenna ras penandaina kerina nandangi anak-anak Dibata reh dewasana ia, janah dungna seh ku tingkat kedewasan Kristus si serta. E maka kata kuncina, i bas GBKP Njayo enda, marilah segelah arah kinitekenta tetap tuhu-tuhu reh mbagesna ku bas kekelengen ras perkuah ate Tuhan. Mari sidahiken dahin-dahinta, segelah tuhu-tuhu kita tetap pe nggejapken bahwa GBKP Njayo enggo 84 tahun enda kita reh dewasana, terutama kita reh dewasana ngaloken kerina perbedaan-perbedaan, baik i bas usul ntah pe pendapat kalak, erkiteken kita i bas latar belakang si berbeda, semakana pola pikirta pe banci saja la ka kita seri sada ras si debanna. Saja si pasti, mari aloken kerina kalak, baik dilaki ntah pe diberu, e seri kerinana i lebe-lebe Tuhan Dibata. Sebab kita kerina anak-anak Tuhan e, baik dilaki ras diberu, kita segambar dan serupa dengan Allah. Imago Dei. Keleng ate Tuhan Dibata kita. E maka i bas keleng ate Tuhan Dibata kita, terutama guna kita melayani Tuhan. Katakenlah sentabi kal bagi pandita-pandita si mutasi ku runggun-runggun bas paksa tahun enda. Mari dage, Tuhan sendiri pe mereken kemudahan kelancaran i bas kerinana. Kita pe selaku anak-anak Tuhan, mari dage, gelah lancar kerinana i bas mutasi pandita-pandita tahun enda. Mari dage, gelahna kita ngasup memaklumi kerinana. Bage ka pe la kita membeda-bedaken, baik pandita dilaki ntah pe diberu. Sebabna bagi si enggo ikataken ndai, enggo njayo GBKP enda 84 tahun, mari reh dewasana pemikirenta guna ngaloken ise pe gia ku bas runggunta enda. Dibata si perlengkapi kerina pandita-pandita baik dilaki ras diberu. Ras Dibata memiliki rancangan si mehuli, guna Ia pe ndahiken dahin-dahin i bas gereja Tuhan e. Mari siergai. Erkiteken Tuhan e menghargai kegeluhenta. Tuhan e pekena-kena kegeluhenta. E maka kita pe selaku anak-anak Tuhan, mari gelahna litlah kinirsadan arih i bas kita selaku anak-anak Tuhan, guna ngaloken ise pe gia ku runggunta. Padan pendeta-pendeta pe man Tuhan Dibata enggo lit, bersedia ditempatkan di mana saja. Enda me jadi sada bagin kegeluhen anak-anak Tuhan si malang man Tuhan. Dibata pasti si mperlengkapisa kerinana i bas dahiken dahin-dahin pelayanen Tuhan. Gelah alu bage, i bas kita selaku anak-anak Tuhan, mari min, adi banci ula sipersulit guna kerina anak-anak Tuhan, terutama man serayan Tuhan kita kerinana, guna ndahiken dahin-dahin pelayanan Tuhan. Dibata si pegegehi kinitekenta, ras marilah, gelah meteruk ukurta, guna ngaloken kata Dibata enda. Tuhan tetap si mereken pengertin ku bas kegeluhenta arah katana enda. Mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Tuhan. Kebenaren katandu enggo ibegiken kami, Tuhan Dibata si masu-masusa. Seh makana kiniteken kami tetap paguh guna ndalani wari-wari kegeluhen enda. Tek kal kami katandu, Bapa, jadi gelemen kami. Ise pe kami si megiken katandu enda. Kuasa Kesah Si Badia tetap hadir nampati kami, mereken pengertin kerna kai si harus ibahan kami guna kemulian gelar Tuhan. Sebab Kam, Tuhan, tuhu-tuhu ngergai kami selaku tinepandu, selaku anak-anak kekelengenndu. E maka tek kal kami, kami pe banci ngergai sada ras debanna, erkiteken perkuah ate Tuhan si nampati kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.